Mu Mateo chapter 25, Ambuye Yesu anauza mafanizo awili, loyamba la namwali 10 amene anali kuyembekezera kubwera kwa mkwatiyo kuti mwambo wa ukwati uyambike mulingana ndi mwambo wa kumawa. Ndipo lachiwiri la ntchito atatu amene aliyense anapasidwa ndalama kuti aziyang'anira nthawi imene mbuye wawo analikunja. Mfanizo loyamba Ambuye Yesu atasindika kusiyana pakati pa anamwali anzeru amene anali ukonzeka kuti mkwati abwere ndi opusa aja amene anali osakonzekera. Iwo anali atabweresa nyali ndithu koma analibe mafuta okwanira, ndipo pamene mkwati anachedwa kubwera, anayenera kupita kukagula mafuta ena. Iwo atapita, mkwati adabwera, ndipo ukwati udayamba kupanda iwo, mwayi waukulu koma wosalandidwa. Fanizo lachiwirilo likufotokoza za kupusa kwa udindo wosasamalidwa. Antchito awiri okhulupirika anagwiritsa ntchito ndalama zomwe anapasidwa kuti apindule mbuye wawo, koma wachitatu adanyalanyaza udindo wake ndi kubisa nzenje zomwe anapasidwa. Pamene mbuye wake adabwera, mtumiki uipayo anayesa kuyika chifukwa pa iye pakunena kuti iye sanachite kanthu chifukwa cha kuchita mantha podziwa kuti mbuye wake anali munthu wankhanza. Amanama koma chifukwa mbuyeyo anali wolowa manja ndi kuyamika kwake ndi mphoto zake za ntchito yabwino. Maphunzirowa ndi osavuta koma ofunika kwambiri. Mu zinthu zauzimu mulinso mwayi ndi udindo. Anzeru ndi okhulupirika amaganizira zonse mozama. Opusa ndi opanda pake amawaononga. Mulungu wakupatsani mwayi wagolide kuti mulape inu ndi kupulumutsidwa ku machimo anu. Pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapatsa mwana wake wobadwa yekha, kuti yense wokhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Mulinso ndi udindo utumikira Mulungu. Iye ndiye mbuye wachikonde ndi wosamala. Kuti mungayankhe bwanji. Mukaponya mwayi ndi kusalabadira udindo, mudzakhala ndi zosatira zamuyaya. Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni.